Cynan Roberts a dwi'n dod o Gymerus. Dwi'n meddwl yn just y ffordd gorau i cael ei mewn i'r busnes ffilm, oherwydd dyna beth dwi eisiau gwneud. Dwi'n lyfio gwneud stories, dwi'n lyfio gwneud i gyd o'r responsibilities sy'n dod efo fo. Gobeithio dwi'n cael position dda, stable, swydd go iawn sy'n gweithio hefo creative, so na prop o set design, neu just cario ymlaen hefo gwaith fy hun.